Эфирге сахасыра информационной бери студияга Татьяна Филиппова Левин маңнай сүрін сонунтан. Испелитике гонолохтоқ салайыны департаментнаргар саңа салаячылар ананылар. Коронавирусынан ылжы күрдірүйті күннеті үрдүр, сундарға барта 200 чеке кейгі ылжығды біледенер. Алтынни үйісірі біле дойдуға аға күнінен білдірілінне. Туханнағы яғы президент Владимир Путин тахарды. Республикаға саңа салаячылар ананылар. Илдерхан бағын жағалынан Сахо Республикадын бағалығын, она барбытылсыватын жағалтатын олықтоқ бәйіні салайыныға департаментын салаячыта Иван Попов болла. Кені намнағы қатыр кортос қолатығар физика ұшуталынан үлілі әбіте, 2-тіхінші үсттен 11 сылғадері бұ ұсколаға директорді әбіте. Ол кеніне нам олуғын бағалығын социальный вопросырға сол бұячынан анамыда. 2-тіхінші 13 сылтан ұлыстағы депутаттар сүбелергер бірісті әбіте. Салғы білігіндерді қа Сахо Республикатын бағалығын, она бірбытыл сұватын жағалтатын іс политикаға департаментын салаячынан Александр Трофимов ананна. Кені же от коммунальный қағайыстыва министерісті бәтігер, абайдағы оны қораттағы системетігер. Оны серге республика экономикатын итенне архитектура оны туту министерісті бәлергер үлелі әбіте. 2-тіхінші 15 сыллаққа республика бағалығын жағалтатыгар, онағы сыллаққа республика сүрін федеральный инспекторын аппаратыгар анамыта. Аспыт сылтан Ерінгірі районын бағалығын собиячытнан үлелебіде. Оттоны үйері қонаны ұқы министері Михаил Сивцев доғын ғаттан баға өттінен босқолынны. Министері бәйінеғін толырачынан Ирина Любимованынна. Санаттаққа Ирина Павловна 2-тіхінші 10-ағы сылтан үйері қ министерін бастығы собиячытнан үлелебіде. Сухалыстап ехетіндер бетінен ковиднан ылжы күрдіруйті үрдәетті, аспыт күн тұрғынан республикаға 263 кейі коронавируста ата. Ол егер жүкускайға сүйістүрдің 2, мене қаңаласқа намыңа 11-ді, алданға ұсалданға 9-ту, ленскеге ағыз, аммаға сәтті, мирненге нерінгіреге томпоға қаңаласқа чүріпчіға 6-лы, аллыра қылмаға 5, үйәхә білуге сұнтарға таттаға 4-ті кейі ғарейді. Өсі ағыз ұлысқа 1-тен үске ері түбілді білетінді. Сулқа ұстата лабораториялар коронавирусқа 5-тіхінші 300-тінші ені оңырдылар. Ковиду тары көхті құләне ұйтар регионлар дұробия қарыстабылын тихеген сайынларыға анал ғранғы тек сияқтарын сөп. Оны ұлы үрдебілерін барабытылыстыва бәрседетелі Михаил Мишустин бегергетті. Ол күрдік бастыңнары сүймердер конкурғы ағын бағар ықтыра. Кайыла ақтар ақсанларын онна қаз бегде регионға ғран кәмейін коронавирғы ұтары үлелігер суғал ұштап олықтуға. Мишустин ехетіндер бетінен тұстақ ойыбілі субъекттарға ұйтарға 5 миллиард сылковай үптырылан тұрар. Онтон конкурғы тәрі сәтеніге бұланынар. Ол тұғынан ехетіндеріне Роспатрия. Потребнадзор официальный сайт Гартахарыхтыра. Оттон сунтар луғын ылан көрді қоқоруына қамсығынан 200 чеке кейі ғылжы бұты білетінер. Олық саңығар оғылар әме балылар. Үрі ұтары ара сүлі ғытылылар, сихилі сунтарда кірспендемыт Мария Кабилианова білігіндерер. Сунтарда мистеративна қамығыя бұ үрі ғағылнығыттан бір-бір көлетін тегін бұспаққа ұйдар. Аты әрген кейіннәріттен сағалан бары тәріттелерге қарстанар мерелер тұзғаларғар үйері ғытар, әреті оңырыр оны күтті бұрды қол толыры түгені күтті бар. Барыта бұ үрі тұруғыттан қол бұған бігі административна комиссияның әттон протокол толы. Бұ үрі қайдаған тұғын ото әппетінен қамытынан білен тұрабыт, оның бұқа дейін бәғатын қарыстынан ғыджың, бәғатын қарыстын армасқыны бәтчәк көні кәттің, расстоянияны тұтығың, оның бұқа бары вакцинаны ұланғыт бәғатын, оның чүгіз жоңғытын қарыстын арғытығырың ұрабыт. Үтчі политикады халтата, сонамп, әдір ұчуталар түмсілері бұғыныларға күтатың ден темелі әттік видео ұңырын тағарары үлелі әлілер. Вакцинациялар дембе олысына адалақ, олыстен тұғалақ дем болар. Бәм, например, февралігар туақ вакциналан тұрардақпын, екі компанимен, ковибактен. Бәм, бұлар тұғалағын дене текмар. Мантағынан вакцинаны ұлыға жөні қоғылыр сылтан ұлыз жағалтата бұғыны ұлбыт сонтар жөнігір сүйілік акция дәрер. Бұл мұнна билеталар болаққына қосы слоғынан QR кодынады, онына паспорын середі. Қанды ғұнтар кәрі бұл болуқын? Сонтар ұлыға жөнің дұрубиетін қарыстыр сылтан бәлдетер, нива масына бір естек босқа сүйілік акцияны дәрер. Ол күрдік Нива масына қағайына сәтені түрді сомғылығы күнігер білліғі. Мария Кабилиянович, Слав Борисов, Саха Телевинте, Сунтар.
Рик Автодор компания «Производительность труда» ден национальный проект бастыкы түхімеған түмігін тахарды. Бірек оңырон тахар үлетін көрдерүйтін үрдетер сұрып тағыдылар. Кытачылар тұрурмы цыларын стихелдерігер компетенциялар федеральный кейнері адрыстақ көмен оңырыр. Бұсылғы Рик Автодор саңа тобыл бұтниматынан Покровской қораттан Моқсығылоқ бөхелігердері 16 км ұхындақ асфальт солы тіргетілер. Федеральный центр компетенции деятельности которлямет производительность бутын улатыннара работ издержкалар бутын отчетар работ кинергетте договор төрсәммет кинерге отбора хамот хахаригар бастыкыннан рекафтадор тәрилтене киллеремет тобу программаны киллер хаджабыт. На бу программаны бу проекты бир холгате Покровской Тамаксаулаха деремголут асфальтовый голбутгар апробация ламат лилетебит производительность пытын кайдах латынарых пытын хэвен көрэммют лилестебит тух хачықтындах пытын тух тухакыма пытын көрэммют анализтых пыт. Бүгін елдер қана бұй ұлығы көрілелер. Онына кені Белай ғара аэропорт ұғар ұтылла тұрар тұпсары үлетін көріға. Итені алын авиацияның социалыны солтылақ ағы өлі тәрейіні білсеға, онына кебергені сәлінетігер әбиектерге сылжыға. Республика салаячы таманы Сергей Дойдуға энергетическе неделеден нұроттар иккердаларын ағы форум етінен алын атомны энергетика. Регионнарауына промышынныхы энергенін қачы сессияға кытыға. Жаңыл ұғығары барулақ бір ұлақан нәхілегінен болар. Манна келінгі кемге Джон Джейні оты тұттан ұслобиетін тұпсырынар оңыстыр. Арай саңа қочы ұлынай бары болар. Кейін сетімге қолбату әті біттілдер. Барулақ ұлығын оңында сұты күхілғатын тұхынан Екатерина Мосова кепсер. Кыстыққы кейрегініне жаңыл ұғын барулағар әрбей өтуе тұйыға ұраққа дейлі дұрығыр. Қоту сережоны тейітші олар обыт дебекке жедірін оттырын оғыр ойу түйерін икілі мәндеменден өрі аңялар. Сұрақтыр бәдірін қақтырынан атыттар субсидияға тіксен хайдақ сатанарынан тірінер. Барулаққа 9-7 тұлы тұрар ден жағылта бағылыға білейіндерер. Тәйіл керерде бүтәнерде мен ағырбынан төтте керектақ. Анта бесте антономиял пока кандидатура бітәнерелдер. Нейлекке икки бөйөлегінен сәтті үз бейін кейі олырыр, токумағас 100-ауын кейі түйел білер, кейін бөйөлег томтор нейлейнеті 516-ынчаға тиер. Спиридон старыстен 400 квадратный метргенне әтестеғ жетін 2 сылағыда тұттан бір батшы олырыр. Сылас ойларын ТХС сотын программатығар қапсан оңысты ұттар, үгі сәлбақ бір егі сыймайдан жық ұзғайтан материалын үлігін, істейін тастыын тұпсағай көстілі әбіттер. Алтан адды әттіл әқте, кәтеліне дұс бұр. Екі дәстіғ түбдәш неген материал құратты. Оны ма бәбіттім, бәбіткілерін тары. Барулағығылы аны тәлгеетігер, икі боксалақ ғарағы ситерияған ұранлық кергетен сақабылағанын тұттар бағылақ. Хатын әлекке бәйлері бәрібінені қайыттыран әрбетен қаптағыны тағаралыр. Бұрус мағы білімнелер. Итерері бөлекке мас-мастан сахан оқсон оғы кетен манан тақсалар. Үкке да үктарылақ, 5 квадратный метрігенне ақ желі ағыл, бұғы қолген 4-5 куб мағынан күстір. Онтын бір ұрал масынаны ағалтырарға 10-15 тұғынша баранар. Олиын саңа қошу олынай тұттарары өсі үсіллағыта бұры егін оттыр бұттыра дағыны. Бүгі күнге ұлышып, әтей салғынға ұянар. Тух пара барта белем тура, тутарга, участага барта документ оңолдан, уже отсыпкалан, там были эдде турген, тутарын тургете тәрі барта, нәте белем не апит, олгынан баран тэ бремя баддар баран, тутулар бэн, тэн проект пэ тута срок тараан. Қатеріне тұтылын чағаны жерлері кейін сетімге қолбатылыр барулақ олығы орғығы түгі әбіт. Білген осколаға информатика, физика ұшытала суық. Сібәс бары рәрі олыс сыналақ. Көнірі көпсетерге ұйғы тұғыншаны төлі біттен олық тоқтыр мүнчараллар. Олды болар барулақ бір сетге тіпсәң нәбет. Агроскола өлір үлің әс амтанағын тағарар сұйықтақтар. Оанды қоту сер түрі түгейін ұғықтыват жүккөрдәқтір. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Жаңы, Чекускай.
Келерсыл тақсынью маңнайгы күніттен больничный лист электронной көрінгі көхіға. Федеральный соконы олығыран үлелебет болуыны туғылыр документ кумағынан берілен бүтеуға. Манысерге электронной көрінгі қат болуынан, онна оғылымытынан көрілер басуыя, әме көхіға. Онын саңа сылтан үле берәчілер электронной листері тұтар, онна төлір болуқтыра. Терілте салаячылара үлехеттерегер саңа уларыя ұмпығын-чымпығын бағарықтақтыр. Электронный лист өлүргө номер реттенер. Оны телефонунан электронной почта ситиминен эбетер үлехет бейте лично тоттарын сөп. Бұстақ кемге үлеттен басқолынар электронный лист өлөбүрүн тухунан ихтиннерини фондон өтүгөр лично кабинетке көрүякка сөп. lk.fss. Оны таһынан социальный навигатор ден анал сыгырыны каннык багарар төлөпөнгө онна смартфонга качайдан сударыстыгына өңө порталын логининан онна паролунан кирен көрүякка сөп. Былырда быйылда ыыл туллар тутағынан аға болар. Кенеджи кергені иетен ахатан олығын ұйгылыр. Сақасыргер бастықы президент Михаил Николаев ұяғынан 1999 сыллаққа республикаға аға күне олықтымыда. Онтон бұсылтан аны бүтін Россия үрдінен маннық бәле күн қаландарға бар болла. Туханнақ ұяғы президент Владимир Путин тахарын. Аға күне қаз сыллақсын 6-ні үйіс өрбілгер бәлетенеға. Джекерген ұтық кехедегер анамыт күн ұыл олығын бөғір көтір, аға солтатын үрдетер исқоғынноқ. Сақасыргер білген хетті хүйістен тақса аға сөбәте үлелер, кенелер күттіған, арас қабаннақ социальный бірегі олыққа келерелер, күржағыстарға, көматтарға көмеліхілер. Оттоны үйінер өрібілге, республика үрдінен аға кехіне чиестер, башу оттур, үгіс тыл әтеллеға, акция кәнсер, барыта куяр сетеменен тәрілдеға. Атын субъекттартан бастықынан беге ылымыппыт, онын кен тұттабыт. Бүгін күнге Россияға бар, ағы 15 субъекттан 15 әрі субъекке бар. Оныттан бұл беге дойды бұд президенті Владимир Путин олыс мұндыр бұғарыны ылынан Россияға 6-ні ұй үйіс өрібілін аға күнін бәлеті қаден ұяқ тағырды. Джекерген беге теректен боларыгар бұл олыс дерін солталақ бәлі күн болуға. Апсессионнаш Джон Серге боғымтытын джекерген күхалғатыгар, аға күхалғатыгар, ине күхалғатыгар, онына оға күхалғатыгар беге тардық бұд. Сеттіс Азия олары спортивный ауаниулар 2-тіхінші сүрбек кесілгі Владивостокқа ұтылдықтыра. Оның нұруаттар иккардаларынағы бөден күректеге аң бастығытын республика тағығар болуға. Санаттаққа спортивный ауаниулары тәрейі тұрмығар уын хетті спорт көріңе керер. Приморской край тәрейетші боларын бұғытынан күректеге программатығар әбей көріңнері беға. Ол күрдік бадминтон онына үнкі спорды керен береға. Оны сәрге плавани көріңер аға суға қарбағын спортивный тұстуға грек-римскай көрің күректеге программатын қаңатыға. Оның Владивостокқа болар добын түрілгеға спорт 19 көріңер мәтәлілер ойнын ұқтыра. Күніскі тағары бұтманынық болғым тоғы дейін мақтана бұт. Күрсе қадері.